Lơ̆m kơkuh kơ abih bang met wa khua mơtuan adơi amôn ƀôn sang. Sui laih tơma mơdông đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Lu bruă dŏ hyu. Dŏ hyu anŭn čang kơ lơ̆ng bĕ anih. Tŭk ƀơi anai ñu hmâo sang Thái anai ñu ôh lar đa ayŏng adơi. Dŏ hyu anŭn čang kơ tơlơi hmâo anŏ lơ̆ng, hmâo anŏ angin thot bĕ. Tơm ƀu thâo ôh. Yuan klin ñu dŏ tui. Djơ̆ sa hrơi ayŏng adơi ƀôn sang, nanao tăm thơ nanao rĭm hrơi yơh. Rơ̆ng abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo răng. Mă mơ̆ng anai pơ anăp dih. Yuan ñu kơ rai ta ñu čang ngă trĕm dih. Tơdah lĕ hrơi anŭn kâo ƀu thâo anŭn ñu kơpĭt jrao ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm kâo ngĭ ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui jĕ tlôn kâo ñu čang kơpăt jrao ƀu kâo. Kâo thâo ƀu yơh, kâo thâo yơh tơdră ñu ngă. Ñu thâo Yuan ñu ĕp mơnuih soh hơ, ñu tơmŏm mơnuih hơ anŭn nao mơtam yơh. Ñu čang ngă đánh sau lưng ta, Yuan ñu lĕ đánh sau lưng ta lĕ čang ngă ƀăng rŏng ta, ta thâo. Anŭn abih bang ta lĕ ƀu răng anŭn bưp yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ ta lĕ ƀiă ta thâo ta pô, Ơi Adai mơ̆ pơdah brơi, Ơi Adai mơ̆ brơi čang kơ ta thâo răng dơ̆ng. Ñu lĕ bưp lĕ čang bưp dơ̆ng, lông lĕ čang lông dơ̆ng. Djŏp mơnơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh tơlơi samơ̆ ta sa čô anai, kâo tơdah lĕ, pơ anai pơ adih, abih bang ta yơh. Abih bang ta anŭn ñu hil sa yơh. Yơh anai ñu hil. Yua kơ abih bang ta đuaĭ mơ̆ng anai ta mơtiah, ta nộp hră mơar, tơlơi soh Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Ngă kơ ta lĕ ƀu lĕ ta anŭn. Ƀu đơ yơh mơi ƀuh anŭn ƀu gah tring kơ dih. Anŭn ñu bám theo kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hil tơdơi ƀu yơh, tơlơi ñu lĕ pơ plơi tih anŭn lu mơ̆ ƀôn sang đa ñu lĕ. Ñu lĕ nhiều người đi nước Mỹ ñu lĕ, không có như thằng non ñu lĕ, thằng non là kích động. Ƀu Jrai ta dơ̆ng mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ Yuan lĕ čŏp sô rŏn. Hiư̆m lĕ mơ̆ kích động ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mă lŏn Yuan hă? Ih mĭn lah. Mơi mă lŏn Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kích động mơi krư̆ Yuan tơmŏ ôh. Mơi tơmŏ tŏm tŭk pơ Hà Nội Yuan tơlơi. Ngă sang krư̆ mă krư̆ Yuan ôh, tơmŏ phă lŏn ala Yuan ôh, tơmŏ mă yang anăk mơnê tơm tria Yuan sĭ jăn anai jăn dih, Yuan anai pơrai ta. Anai lĕ Yuan drŏng Yuan mơ̆ prăk ayŏng adơi ƀôn sang, mă ƀôn sang ta. Nao sĭ răp sŭ dih. Nao ƀôn ƀan brơi čreh ƀe đan ngă kông kan prăk ñu ƀơ̆ng. Ñu ƀuh anăk plơi pla ñu tuh anăk plơi pla dih. Ƀôn sang ta anai ñu ngă lĕ. Lĕ ñu ngă đầu tư ñu tĭng prăk lai, tĭng prăk đu mơta tơlơi yơh ƀôn sang ta. Tĭng lai đet, tĭng lai prŏng, tĭng lu yơh ñu ngă. Lu bruă anai, bruă anŭn, lu bruă anŭn, bruă dih. Đăm lĕ kơ mă ƀôn sang dơ̆ng. Phak ƀôn sang ngă hmam dih, đăm lĕ dơ̆ng anŭn. Ngă đầu tư anai ñu ngă ƀơ̆ng eo ƀơ̆ng anŭn, ñu ƀơ̆ng abih yơh, ñu plư abih, ñu plač abih yơh. Ñu ngă kơ anăk plơi, ngă kơ ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Pơ lĕ kơ ƀing met neh wa ta anai ngă lĕ. Kat sang anăk ñu ngă. Triệt sản ñu ngă. Brơi ƀă anăk čô dua ñu lĕ. Ƀing ñu nơ̆p čem ta. Ñu lĕ, mơ̆ ñu mă ai ƀôn sang anai lĕ. Thu prăk anŭn lĕ, ngă hma tơdah đĭ dih anŭn ngă, anŭn. Ñu nộp anŭn, ñu mă prăk anŭn lĕ, ñu ngă ủng hộ người nghèo, ñu brơi mơ̆, brơi anŭn, anŭn ngă ủng hộ nghèo. Ƀing mơ̆ prăk ñu ayŏng adơi ƀôn sang, mă prăk ƀôn sang ta anŭn mơ̆ brơi kơ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta ƀing thâo lĕ, ƀuh thâo khăp bĕ nhà nước, thâo khăp bĕ Yuan. Ƀing thâo ƀuh Yuan pơdjai ta tơlơi gơ̆m dih lĕ. Yuan pơrai ta tơlơi pơthê lĕ. Ƀôn sang ta thâo, ayŏng adơi ta thâo. Đa prăk, prăk mơtam yơh, đa anŭn ngă kơnŏ Yuan. Ngă sô Yuan. Yuan čem mă, kơtưm kơ ñu blan 3 triệu, 4 triệu. Brơi krao ƀôn sang krao yơh, krao anăk plơi krao yơh. Krê ƀôn lan krê yơh. Ƀôn lan ƀơ̆ng đưm đă reh hlâo tơmŏ sa čô Yuan trŭn lŏn ala. Tơlơi hơdip mơtiah mơak mơñai. Ƀu hmâo tơlơi kơtư̆ juă, ƀu hmâo tơlơi čăm biêng ôh. Ƀu hmâo tơlơi huĭ hyưt ôh. Tơdah lĕ hyu čuă ngui pơ anai pơ adih anŭn, ƀu hmâo lĕ pô kông khă, ƀu hmâo lĕ pơ anai pơ adih ôh. Tơ Yuan trŭn anai lĕ, lĕ tuyên truyền yơh. Brư̆ brư̆ Yuan pơtaih hĭ ta. Brư̆ brư̆ Yuan pơmkah hĭ ta. Ih ƀuh đưm ƀôn sang ta dŏ anai ngă. Ƀôn sang ta dŏ sơker bĕ čơlu bĕ anŭn. Ñu lĕ anŭn đánh cờ, ñu lĕ đánh cờ. Phe dŏ ƀơi mơkŏn yơh, riah hĭ ƀơi mơkŏn yơh. Ƀơi anai ƀơi mơkŏn anai ngă, ñu dŏ tơm mơnah čô dua anai, ñu krao anai. Krao anăk plơi ta, krao ayŏng adơi ta. Krao ñu pơmsuh ta. Ñu pơmsao ta. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi sa hrơi anai, ñu gọi điện thoại ñu lĕ. Kơ anai ngă bruă ƀơi Bình Dương, dua mă anăk kơ. Kơ lĕ prăk kơ ngă hơblan lah čô lĕ 9 triệu. Dua mă anăk kơ lĕ jing 9 9 lĕ 18 triệu. Ñu kôp hĭ điện thoại ñu. Ñu lĕ prăk ong kâo pô čang tla dơ̆ng. Ĕp lĕ, Yuan ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ñu brơi ƀơ̆ng pơ anai, ñu ƀơ̆ng plư anai. Hmâo prăk anŭn, đô hrơi blan anŭn, ƀu brơi prăk anŭn, ñu lĕ anai lăm kon tơ ñu lĕ. Ih ƀuh, pơmneč ayŏng adơi ta, pơdjai ayŏng adơi ană plơi pla ƀôn sang. Ƀiă sa čô anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lu. Hơbâo, hơbăn, hơtuh, ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơm ƀôn sang ta, tơlơi mơ̆ng kơm thơr mơ̆ng teh anai. Bơnao rui anŭn, Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước, Sài Gòn anŭn. Tơlơi anŭn yơh, kâo lĕ rơngot hning yơh, kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi. Pơ hma ta dih, ƀơi lŏn ala dih, anŭn hưp ham kơ prăk. Ih plah ƀơi, plah kơtơi ih, plah kơtar ih, buh mơdê ih. Tơlơi buh mơdê plah kơtar anai yơh, hơdip ih. Laih anŭn anai ngă, dŏ pơ sang rin lơmon pa, ĕp ană ih, ĕp mô̆ ih, rông mơnŭ ôn ih, kih sang ih. Pơ đuaĭ hyu hĭ, mơ̆ anai răp sơut, ung dŏ pơ sang anai sơgung, pơ anăp lĕ čeh. Hmua lĕ, hmua ƀu lĕ gơ̆ hơi lĕ gơ̆ thâo čăt, gơ̆ ƀu hmâo pô ngă hơi lĕ wĭt ngă gơ̆ thâo jing dơ̆ng. Pơ ôn nô ih. Wĭt thăm, thăm thôn, thăm thôn wĭt ngă bruă anŭn. Ôn jing ƀu thâo, ƀu thâo, lu či arăng dăp ƀu thâo, lu jing thăm đuaĭ čao ƀu thâo. Pơ akă lĕ anai thăm, lĕ anai čeh. Kâo ƀuh lu yơh, ayŏng adơi ƀôn sang kâo, đa ƀôn Ênan, đa ƀôn Mai Hôk, đa ƀôn Tơkhă. Đa lui hĭ ung, lui hĭ anak, lui hĭ pơk, lui hĭ sang. Pơ ung dơ̆ng, mơ̆ng anai pơdih thun, klâo thun anŭn brơi wĭt anŭn. Ung pơ sang năm pê, anai Bình Dương ƀu djơ̆, anai Đồng Nai ƀu djơ̆, anai mah blan wĭt Yuan ƀu brơi prăk, anai mơ̆ dua blan Yuan ƀu brơi prăk. Tơlơi anai yơh lĕ, anai ƀôn sang ƀing pơngă kơ anŭn anai lĕ, ƀing ngă công an ngă ƀu sa lĕ. Ƀu thâo ƀuh ôh anŭn. Lĕ ta ngă pơsă mơ̆ wơ̆t công ty ta, kơ mơjing brơi kơ ƀôn sang ta, mơkiăng brơi kơ ană plơi ta, mơtô mơblang brơi wơ̆t tơlơi brơi ƀơ̆ng huă. Krah ƀôn sang, krah ƀing anŭn pơyơr kơ hĭ tơm, tơl ƀuh ƀôn sang mơ̆ anŭn mơkiăng mơ̆ anŭn djru ƀôn sang. Yuan nao anŭn ta ngă lĕ, hă păl hĭ tơm yơh Yuan ƀuh anŭn ôn nŭ ta, đa dŏp ta, yơh ƀing ih tŏn ƀing hai anŭn dŏp ƀing ƀôn sang, dŏp ôn nŭ, ôn nŭ ƀôn sang nao ƀơ̆ng rŏk ƀơi anŭn. Tŏh pơmŭt anŭn ƀu lŏ hŏt hlâo. Rơma năm blan duah anai kơ ƀuh ček ƀu lŏ hŏt, ñu yua rơ̆k čem kơ anŭn. Wơ̆t jing hĭ đai dua lung, klâo lung kơ pŏk. Tĭ kơ thâo krăl dơ̆ng lĕ. Kơ lĕ ƀai mơ̆ng akŏ yơh Yuan. Mơ̆ng anŏ Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, mơ̆ng akŏ ih tơ anai arăng lĕ hrĕ phĭ, ƀuh phĭ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh Yuan anai. Tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi anai ngă. Yua ayŏng adơi kơ đa thâo hluh, đa kơ đuaĭ đa. Tơm lĕ kơ anŏ dŏ pơ adih anŭn, ñu pơrai, ñu pơdjai đa hơt, đa tư, đa. Ƀing pơđaŏ kơ, ƀing ngă kơnŏ cộng sản anŭn kơ. Tơ hơt pơyơr, yơh ƀing Marna anŭn ƀôn mơhai hŏ anŭn. Ngă krưh pơyơr, ngă ƀôn đôč prŏng pơyơr lĕ, bơni lĕ, ƀing ƀôn sang čuh tơm rơmô, čuh tơm kơpiao yơh, ñu wĭt. Wơ̆t wĭt hyu, arăng brơi wĭt tơ ngă. Dŏ hiư̆m hlŭn yơh, rơbat tơi lan, rơbat anăm krah ƀôn anăm pĕ đih tơi lan, ƀu thâo, ƀu thâo. Tơ ƀuh tơ. Ngă ƀu đôč anŭn. Arăng pơjing hĭ, yua ană, anŭn yă trơn, yua sa čô anŭn. Pơ phi ƀôn anŭn, ƀôn čơdê ăn sĕ mơ̆n. Lĕ ayŏng čơli ta, ayŏng kơ laih anŭn. Lĕ ta ngă bruă pơsă anŭn, Yuan pơdjai hĭ gah thâo, hmâo yơh, bruă Yuan brơi brơi ƀơ̆ng. Ama ñu kơ arăng mă krư̆ ta lĕ lui, ama kơ tha lĕ, mĕ kơ thâo ƀai trŏng yơh đa hơi lĕ ama kơ čăm. Lĕ krư̆, ană krư̆ hĭ ñu wĕ. Tui ƀuh lĕ. Ama ta tơkeng kơ ta lĕ anŭn ta ƀơi pơtrŭt ană krư̆. Lĕ ngă bruă pơsă lĕ, ngă bruă prŏng lĕ. Mơ̆n anŭn jang ơi, ñu tĕ pơsă. Jrai ta mluk tih yơh. Đăm lĕ kơ mơi kơ mơi kơ mluk yơh, yua kơ mluk yơh mơi kơ đuaĭ yơh tĕ pơsă. Ƀu lĕ ñu lĕ gơi pơdih lĕ, krư̆ hĭ ama tơ̆ng lĕ. Pơdjai hĭ ayŏng lĕ. Ƀôn sang ngă ƀu đôč lĕ, Yuan lui wĕ pơk ôh. Kơ djai lĕ. Lui mơ̆ hĭ Yuan anŭn mơ̆n. Kơ lĕ rơngot yơh kơ ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ng kơ thơ rơngiao brơi kơ đuaĭ wĕh. Brơi kơ dŏ ƀă brơi ƀơ̆ng huă ƀơi sang anŏ ta, rin lơmon pa ƀôn sang ta, tơdjai brŭ tơnap tap. Ta lăng tơ̆ng ta, djru tơ̆ng ta. Win anai Yuan anai djru ta. Mơ̆ djru ta, Yuan plư. Ih ƀuh Yuan nao pơ sang ta tlăng. Anai ñu pơhiăp ih ƀă. Ñu pơhiăp ih tơnai anai, ƀơi mơta ƀơi wơ̆n ih dih ñu tlăng nao, ƀơi lŏn ih hiam dih ñu tlăng nao. Ƀơi kơ krŭm mơnŭ ih dih ñu tlăng nao. Ƀôn ih dih lơmô ih dih ñu tlăng nao. Hơbĭt ñu tlăng nao kơ, ta pơhiăp tăm ih anŭn, ñu pơhiăp ƀă. Anh, anh em kơ lĕ ƀăng nghe ñu mơthê, lĕ ƀăng nghe ñu tơlơi min ñu. Ih ƀuh Yuan nao ƀơi lŏn ala adih, Yuan trŭn nao. Hơbĭn Yuan hmâo anŏ pơ̆k sang, hơbĭn Yuan hmâo lŏn ala, hơbĭn Yuan hmâo anŏ tuh anŏ prăk anai adih. Hmâo brơi soh sel kơ Yuan. Đưm đă ră hlâo adih yơh ơi yă kâo anŭn ƀing met wa kâo rông kơ ƀeh Yuan, rông bê kuai anăk Yuan. Wa Yuan anai anai yơh. Dŏ kơ Jrai ta lui, dŏ kơ Jrai ta lui, dŏ kơ ƀôn Tơkhĕ dơ̆ng lui. Anai ñu ƀuh ñu prŏng ñu prin ñu mơ̆ anăk Yuan lĕ. Wơ̆t amĭ amai dơ̆ng ngă tuh anŭn prăk dơ̆ng truh ŏng mơ̆ lŏn. Anŭn ƀuh mă eo ƀing lŏn kơ ƀing yơh. Ƀuh dơ̆ng tah. Luč, luč yŏng, luč tơlơi, luč. Ñu anai ngă tha anŭn. Ih kuai jing hĭ jrao, djai hĭ ñu. Tơ ƀuh anai lĕ rông ƀơi lơmông mơ̆. Lơmông prŏng lĕ mơ̆ kĕ ƀơ̆ng hĭ pô. Anai anai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih jrông ƀơi Yuan lĕ. Lĕ Yuan čuh ƀơ̆ng hĭ ta, pơdjai hĭ ta, tơƀuh ta, mă lŏn ala ta. Tơl anai mơ̆n thơ ayŏng adơi ƀôn sang. Sui mơ̆n thơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi djŏ ayŏng adơi ta ƀing lŏn, ƀu djŏ anŭn. Anŭn kơkuh bơni lu, brơi ƀing ih lĕ. Thĕp ƀing lŏn lu bĕ tơnăn, anŭn tơlơi ƀu djŏ, brơi mơi thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang.